desenler anık köngülüm. Ağayın şafalak ben şabıt bergin. Assalamu aleyküm ağayınğa. Ul men kızı jinalğan dağınık deldin. Men endi ağayınğa alğıs aytam. Sebebi öşenimdi jağıp berdin. Ahmettey atamnın toyın toylap, jastarğa ülgen ege bağıt berdin. Biz soñğı jubın bolıp çıkkandan soñ, soñına deyin gelet şaup bergim. Bul toyda özümdendi bardı salıp, keledi namısımdı janıp bergim. Bul toyğa kurgu gelsem, uyat koy dep, koluma dombramdı alıp geldim ay. Kos kolumda Kalkaday Janarışan akkurdasım. Kömeyde sayrap turgan asqağım bar. Osu jerde, osu jerde oquytın bal edin goy. Özünşe muratın bar, josparın bar. Ötkende Almatıda mitingde bağırım bir bülükte bastadınlar. Bağırım bir bülükte bastadınlar. Videodan körgen kezde jüreğindir oy, kasında iPhone'u jok dostlarım bar. Müsünün koya berşi, bu kanı nege sürep tastadınlar. Janarız bugün bizge sıy bop çıktı. Basının biraz yeri mıy bop çıktı. Ağayın bul aytıstın ırktevi kızık boldı. Sätsiz ötsken aytıstar sirek çıktı. Bırak da yek ımbıqtağındar ötpey kalıp ornına halavlanav dibok çıktı. Кеше Нурдаулет пен айтысқанда сахнадан жеңіліп күйреп шықты. Біз бұны финалға шықпайды деп ойлап едік, бұған қалай финалға билет шықты. Себебі Серікқали ұстаздары қазылар алқасында би боп шықты. Құдайдың кереметін қарасаңшы, досмау, саған сәйкестік жиі боп шықты. Өзіңде бір бұқаны, өзіңде бір өгізді сүйреп едің, сені де өгіздей қылып сүйреп шықты. Кеуде. Turgan kezde jırlayın dep kuda şuayıp kandı şedi bir qayır dep barlık barlık kılgan isimdi aytıp şıktı. Aytısta bekeri qarap turmayın dep ol ras eskertkişti kulakkan biz. Meyli ol tursa dağı sınbayın dep köliklerden barlığın ört koradık. Kır oturudan kır oturğandan bolmaz bir qayır dep
Бұқаны да сүйреткен біздер едік, біз бір бастап кеткеннен соң тынбайын деп. Айфонның да барлығын ұрлап беттік, марадер боп ешкімді ұрмайын деп. Кәрім Мәсімовке де көмектестім, бірден шештім мұртымды қырмайын деп. Бірақ ол кезде Қарағандыда болған едім. Бұл ақпарат болыптыр шын жайым боп. Жаңағы сөздеріме сенбеңіздер, неліктен кетті деме тынбай үндеп. Ерасылды қолдайын дегенім ғой, әңгімені басқаға бұрмайын деп. Бәрін жай мойыныма ала салдым, досымды өтірікші қылмайын деп. Қарызмын сарарқадай атырапқа, жіберген жетісудай топыраққа. Серікқали финалға сүйреді деп, әдегенден міндің бе батылаққа. Серік ағай ғана емес бұл айтыста, бес қазының айтылды аты жаққа. Олар бәрін шешеді ақылға сап, лайық боп жүргеннен соң ақын атқа. Сен сонда сол жандардың шешімдерін отыр отпадың ау бауырым бақылапта. Жүкең өзі финалға мен өткізсе, жанарыс жыр айтпайды тоқырапта. Адама қарсы шығып отырсың ба, пешкедей би боп алған шахматта. Ағайын түсінбедім қарсыласым, Құдай-ау түсінбедім қарсыласым, сол ағалар Құдай-ау соқыратпа. 19-дағы Ерасыл ақылды да, 70-дегі Ерманов ақымақ па. Құлақ түріп отырса алашым бар, қағайын арғымақтың тағасын дәл. Шымкенттік Ерасылым есенсің бе, аман ба ауыл аймақ жанашырлар. Оңтүстік тұғырлы жұрт емес пе еді, оңтүстік тұғырлы жұрт емес пе еді. Қазағым қазағымда түлеген дара, қазағымның түлеткен данасын бар. Фараби Қожахмет пен Арыстан баб, дүниеге танылған дарашындар. Қазығұрттың басында кеме қалған, қаза берсең тарихқа қанасыңдар. Шәуілдірге қонақ боп барсаңыздар, Шәмшінің әндерінен аласыңдар. Батыр Бекзат туылған киелі өлке, Түркістан түркі орта қаласыңдар. Бірақ та соңғы кезде бүлініп жүр, осыны ойлағанда сәл ашу бар. Апта сайын шығарып жаңашулар, әйтеуір бірдемені табасыңдар. Олазда емханада науқастардың органдарын саудаға саласыңдар. Шектен шығып шешеден боқтайсыңдар, аналардың түсіріп бағасын дәл. Жұмақ білді ананың табанында екендігін еске қашан аласыңдар. Адамға өмір бір рет беріледі, әрине оған қандай таласың бар. Сол өмірді Шымкентте сүру керек деген сөзге имандай нанасыңдар. Жаңағы нәрселерді қоймасаңдар, айтшы қалай Құдайға жағасыңдар.
ömürde Şimkentte sürgen menin ölgende kay jağına barasındar. Молаға жүгірреді өлетін қыз. Олай болса жанарыс неге отырмыз? Өлгенден соң қай жаққа барасың деп. Шырағым көп өлеңді төгетін біз. Өлгенден соң қай жаққа барушы еді? Әрине шетке сапар шегетін біз. Сен де соның уайымын жеп отырсың ба? Біз де соның уайымын жеп отырмыз. Бұйырса, бүкіл Шымкент өлгеннен соң Дубай жаққа барсақ ба деп отырмыз. Шерез Шымкент, Шерез Алматы Шымкент ұшып барсақ қой деп Бегарыс ағамыз екеуміз кеп отырмыз сай. Ойласам жақсы жырды құрайды деп. Ойласам жақсы жырды құрайды деп, мынауың Шымкентті сынайды деп. Шымкент бар қазақтың қан тамыры. Нұратам өзі айтқан шырайлы деп. Өлген соң қай жаққа алып барасың деп, мынауың бірдеңені сұрайды деп. Дұрыс адам осындай сұрайды ма? Мұны айтқанда қызарды шырайлы бет. Тірімде қайда барам өзім білем, ал енді өлгеннен соң Құдай біледі ай. Жанарыс шаң боратып шабасыңдар, кей кезде шаңға тұншығып қаласыңдар. Шымкентті шығып ап жамандардай, сендер қай жақтан шыққан данасыңдар. Мына жердің біразы Шымкент қой, сөзіме ал айтсаңдар нанасыңдар. Осы айтқан сөздерім шын болса, ал енді бір ұйқуды саласыңдар. Шырағым, қараңғы Қарағандыдан келген жансың, ол жақта да туылған бар асылдар. Ал әзір көрінген байлықтарын ап кететін бауырым проходной зонасыңдар. Біздерге жұмақ жайлы айтып отқан мешіттен шіркеу көп қаласыңдар. Мен енді саған сұрақ қояйыншы, осыған қандай жауап табасыңдар? Мен Шымкент қайда барат айттым ғой, ал енді сендер қайда барасыңдар? Ақынға құлақ түріп ел отқанда, ақындарың осында көп отқанда, менденді жаңалықты айтайыншы, халықты қанық қылып көп ақпарға. Ресей мен Украин соғыс ашып, тарихтың тағы бетін парақтауда, оларға қарағанда біздікі той, сондықтан шүкірлік қыл арақтанға. Отан деп олар уайым жеп отыр ғой, біз отауда қаймақ май жеп отқанда, оларда адам құны түсіп жатыр, біз газдың құнын түсір деп отқанда. Әй, бірақ біздерде де қиын болды, халықпен жағаласып терактарда. Қина аядым ананы да баланы да, көл болып көздің жасы көп аққанда. Талай жастар кетті ғой қыршынынан, терактар
bizge qaray oqatqanda, oqtarın jawdan jaman boratqanda. Osularga hükümet kinäli goy, aytşı bugan budan başqa sebep bar ma? Baylıktın bärin çetelge sata bersek, bizler qaşan jetemiz? Bizler qaşan jetemiz araptarga? Kıskası däl osunday bolıp jatır, dedi jaña bir taksist kep atqanda. Bismillah tilge rima kol kuranda. Al endi biz soñgı jup bolduk onda. Bul bala kızdar men köp aytsuşu ed. Ağayın sahnaña konduk onda. Kızdar men aytıspay köp katalağan. Мынауым кетсин енді қанжығанда, Қарағанды елінен келіп тұрған, ал енді кезек берем Жондуанға. Дауысын тұр ғой міне жаңғырып көп. Қаталы сөзді тұрсын қалдырып көп. Dubai jaqqa bekingde ap ketemin. Deber asıl öleñin aldı tiktep. Kudayım au, er asıl ne dep otsın? Öleñinde eşkanday zandılıq joq. Özin ketseñ er asıl kete berdim. Kuday au begarısta kaldırıp ketteñ. Şasımdan жақын болса жырға жаным, қалайша қағысудан құрғаламын. Қыздар мен көп айтыстың кептесі бап, әңгімені басқаға бұрмаладың. Қызбен шықса сонда ақын Дон Жуан ба? Ақылы таяз екен бұл баланың. Kız jigit aytısının şeberlerin endişe men tizeyin tıңda bärin. Üç jüzdün barlan edim dep jırlağan bilesin be bir janday dür boğanın. Jet sararkadan izdep kep jet suğa, jırğa osqan saraday bir maralın. Aymandaylın aymanbay əsetim bar ırışşan men kudergen jır jalabın. Әлімбайдың доскене ажарғыз бен ажарлай тысқылғанын біл қарағым. Бүгінгі сераман жол қыздар менен айтысқанда қолданған түрлі амалын. Сондықтан да ерасыл тоқтамға кел, мен осындай жандардан үлгі аламын. Сөзі жуан қазақтың тұлғаларын, Дон Жуан деген сөзбен былғанағын әкелгенім. Алаш деп шебер шешкен көп теңдеуді, тілге тиек етейін тектерлерді. Ахметтер маса болып елді оятты. Ахметтер маса болып елді оятты, бір зер салып көрейін өткенгенді. Жемісі мен кесірін қоса көрді, мақсат етіп дұшпанға тектермеуді. Байтұрсынды, әкесі Байтұрсынды Сібірге айдап жібергені тарихтан жеткен белгі. Ағасы Ақтастыда жер аударып көрсетпеген көгірай көкбелдерді. Жары Бадри Сафада қорлық көріп, кеңестің кесапаты өктем келді. Арыстарын көрмеген зұлмат бар ма? Бастан кешкен шегі жоқ шектеулерді. Өмірде жалау қылу міндетіміз, олар жазған оқулық зерттеулерді. Ағайын біз ашқа, біз ешқашан ұмытпайық, ел үшін ерен еңбек еткендерді. Өз отанын құрметті қыламын деп, өз отбасын құрбан қып кеткендерді. Thank you.
үйге тұрмай деген мәңді баста. Малым бар деп шашпағың малды босқа. Маңғыстауда жұт болды білесіздер. Ірі қара қырылып қалды босқа. Біріске бастау болды құрмет атты. Туған ол арғы бетте арғы баста. Жаз бойы вагон-вагон шөп жіберіп. Ормауын, құр ормауын қалады санды босқа. Үйсіз-күйсіз жүрген, үйсіз-күйсіз жүретін сол құрметтің. Қызықтырмақ қалдада қалдым ақша. Құрметке құрмет қылған бір тұлға бар. Дегені ағайын жан жұбатса, ол кім десең тас деген бұла деді ешқашан ұқсамаған әл жуасқа. Басқа да істегені көп болған мен, осы істеген еңбегі саржылатса. Інісіне баспана алып берді, қандасын айналдырмай қаңғы басқа. Ұя салып беруде үлкен ерлік, қанатымен су сепкен қарлығашқа әгілдер. Зер салып, зер салса Алатаудай байтағана, дәл бүгін шаңырағым шайқалама. Ерасылжан кешегі әңгіменнің, Ерасылжан кешегі маған айтқан әңгімен еске түсті. Сойқан ана, әскерге бармаймын деп айтып қалдың. Олай десең жырбағын жайқалама. Қоянның суретін сап қашып жүрсің. Енді ондай қылықты қайталама. Әскери борышыңды өтесеңші, борыш жеп жата берме байға бала. Вайынкамат қаншалық тапқаған таппаған мен, барлығын көріп тұр ғой Құдай тағала. Әскерге бармай жүрген жігіттерге, ринаттай ақылын айтады аға. Сол ағамның сөзімен түсіндірсем, бүгін сенің жырбағың жайқалама. Құдайым-ау Ерасыл өзің айтшы, түсетін күнің бар ма әй тобаға. Болашақ балаларын фотандалып, мынау менің әкем деп айталама. Оу, демеңдер бұл ақынның келісі деп, жанарыстың тындырған көбісі жоқ. Сал серімін дейді ме бірдеңе дейді. Осына да деймеген ерісі деп. Ал енді айтыстер бітер, айтыс бітіп жатқан кезде боладау бұл баланың реніші көп. Сал серімін деп тұрған бұл баланы салғылып қайтарайын, серісі жоқ ай. Уақыт тоқтады, рахмет. Автомат алмасам да жауға бар. Айтыскер боп отырмын дауға бар. Қоянның суретін сап кеттің деумен, бауырым өзің түстің орға бар. Қазіргі армияға барғанымша жаттығу залда, бауырым жаттығу залдарына барғананы, жаттығу залдарына барғананы. Қазіргі армияға барған кезде көп жігіттің табаны ауған анық. Өткенде Қызылордада бір жігіттер
saubası ketipti koy saudalanıp, armiyadan jındı bop kaytıptı koy, yerlerde esip jür, esip jür sol jağalık. Sonduktan ol jayında ayta berme, meni de köp kıynaydı, onda barıp. Yerdin tizgin ustaytın köp jigittin, ol jaqta aqıl esi auğan anıq. Koyanın süretin sa, koyanın süretin salgan jaqsı emes pe, koyançık bop qaytqanşa, onda barıp ay. Dal bugün kulap şawı bop qanımay. Toxtamay, öleñ aytıp jatqanımay. Koyanşık bolğım giymek deyip otırsın. Erasıl kelesi de lağba bulay. Babaların kasıqkanı kalğanşa el qorğağan. Sen sekildi tüspegen topka bulay. Men sözümde ak tilekpen tüyindeyim. Men sözümde tilekpen tüyindeyim. Ağayın ümitinde ahtadım ay. Ağayın ümitinde ahtadım ay. Koyanşık bop kalam dep el qorğamas. Koyan jürek jandardan saqta Quday. Rahmet ağalar. Ol rahmet.